Hola niñas y niños. Hoy jugaremos a adivinar los animales de la granja de Zenón. Empecemos. Le gusta comer huesos. Sirven para cuidar la casa. Se parece al lobo. Es el perro. Generalmente es de color amarillo. Tiene 2 alas. Le gusta comer gusanos. Es el pollito. Se enfurece al ver algo rojo. Sus cuernos son muy peligrosos. Le gusta comer el pasto del campo. Es el toro. Su leche se vende para consumo humano. Le gusta comer el pasto del campo. A veces le colocan una campanita. Es la vaca.